醜いアヒルの子。The ugly duckling. 川の茂みの中でお母さんアヒルは卵を温めていました。On the banks of the canal in the tall grass, Mother Duck sat on her nest waiting for her ducklings to hatch. やっと卵が割れ始めました。卵から一匹ずつ赤ちゃんアヒルが帰ります。大きな世界を見てピーピーと鳴いています。ほとんどの卵が帰りましたが、一つだけまだ割れません。一番大きな卵です。At last the eggs started to crack. One by one the little ducklings popped out of the eggs. Chirp, chirp! They cried as they saw the big outside world. Soon all the eggs had hatched except for one, the biggest of them all. お母さんアヒルが最後の1個を温めていると、卵が割れ始めました。そして赤ちゃんアヒルが出てきました。あらら、他の子たちとは全然似てないわ。全然違うわ。お母さんアヒルはそう言いました。Mother Duck sat on the egg a little longer, and at last the egg started to crack. Out came the chick. "Oh dear," she said. "You don't look anything like any of my other children. You're different." 他の赤ちゃんアヒルたちが、醜いなぁ、と言います。僕たちと全然似てないじゃないか。一緒に遊びたくないや。He's ugly, quacked the other ducklings. He doesn't look a bit like us. We don't want to play with him. お母さんアヒルは子供たちを水辺に連れて行きました。お母さんの後を一匹ずつついていきます。醜いアヒルの子、お前はきっと泳げないさ。兄弟が叫びました。Mother Duck took her ducklings down to the water. One by one the ducklings followed her. "I bet you can't swim, ugly duckling," exclaimed one of the little ducklings. でも、すぐにみんな泳げるようになりました。そして、醜いアヒルの子は一番泳ぎが上手だったのです。But soon they were all swimming, even the big ugly duckling, who actually proved to be the best of the swimmers. 農場では動物たちがみんなで醜いアヒルの子をからかっていました。普通のアヒルとは姿が違うという理由で、鶏にはからかわれ、七面鳥には噛みつかれ、兄弟たちからもいじめられていました。醜いアヒルの子は悲しくなり、一人ぼっちになってしまいました。Yet on the farm, all the animals made fun of the ugly duckling. The chickens teased him, the turkeys bit him.And even his own brothers were mean to him, all because he looked different. The ugly duckling felt sad and alone. ある日、いじめに耐えられなくなり、飛んで行ってしまおうと決心しました。納屋のフェンスを飛び越え、疲れ果て、惨めな気持ちで飛び続けました。そして、野生のカモが住む沼地にやってきました。One day, when he couldn't stand it any longer, he decided to fly away. He flew over the barnyard fence and on, weary and unhappy, until he came to the marsh where the wild ducks lived. カモたちは、醜いアヒルの子、あっちへ行けと笑い飛ばしました。But the wild ducks just laughed at him and said,Go away, ugly duckling. かわいそうな醜いアヒルの子、沼地から逃げ出しました。日も暮れ始め、とても寒く、疲れていました。小さなコテージがあったので、ドアをノックしてみました。Poor little ugly duckling. He ran away over the fields and meadows. It was getting dark and the duckling was so cold and tired.He found a little cottage and knocked on the door. そこに住んでいたおばあさんは、ドアを開けると、卵を埋めるなら、いてもいいよ、と言いました。でも、疲れていて、
卵は産めません。じゃあダメだね。出て行っとくれ。そうおばあさんに言われてしまいました。An old woman who lived in the cottage opened the door and said, "If you can lay eggs, you can stay." But hard as he tried, he could not lay any eggs. "Then I have no use for you. You must go," said the old woman. 寒さの中、醜いアヒルの子は何日もさまよいました。どこにも行くところがありません。ある日、美しい白鳥が頭の上を飛んでいきました。僕もあんなに綺麗だったらよかったのに、とつぶやきました。The duckling walked in the cold for days. He had nowhere to go. One day, some beautiful white swans flew overhead. "I wish I was like that," said the duckling. 寒い冬の間は、沼地の葦の茂みに隠れ住むことにしました。He decided to hide among the reeds in the marsh all through the cold winter months. 暖かくなり、隠れ家から出てきました。太陽の光が背中を照らしています。羽を伸ばしてみると、とても力強く感じます。空高く飛べます。Then when the warmer months came and the duckling came out of hiding, he felt the sun on his back. He spread his wings, they felt strong, and he flew high into the sky. 川の上を飛んでいると、美しい白鳥を見かけました。川に降り立ち、水に映った自分の姿を見てみると、信じられません。そこには、醜いアヒルの子ではなく、美しい白鳥が映ってるではありませんか。He flew over the canal and saw some beautiful swans. He landed by the canal and saw himself in the water. He couldn't believe what he saw. He was no longer an ugly duckling, but a beautiful swan. 姿が違うからといってずっと笑われ、いじめられてきたのは、実は自分が一番美しかったからなんだ、と分かったのです。He remembered how he had been laughed at and treated cruelly for being different. And now he was different because he was the most beautiful. 他の白鳥たちに一緒に飛ぼうと誘われました。そして一緒に飛び立ちました。醜いアヒルの子は何かが違っていても悪いことばかりではないことを学びました。The other swans invited him to fly with them, and so he did. The little duckling learned that being different isn't always such a bad thing after all. 終わり。The end.